19h, 21h, 19h, 21h, Dany prend le contrôle total de ta radio. Monte le volume et kiffe un max. Bonsoir, bonsoir. Mi èspèr ke zot lé bien. Amoin osi mi lé bien. Mèrsi. Ouais, mi éséy imité, mé mi gingn pa, mi gingn pa. Toultan mi éséy, mé mi gingn pa. Voilà, mi gingn pa. Bon, mi èspèr ke zot lé bien parske, bin, moin mi lé bien, mi lé an form se soir. Koman i di, comme un pain bouchon gratiné à l'américaine. Sé Dany ke lé justeman o bar. Oui, o bar, non, n'importe quoi. Sé Dany ke lé aktièlman, donk, an dirèk a la radio ziska 21h dan vot émision, le Tropical Night Live Tour. Voilà, i fé, ba oui, semèn dèrnièr mi té pa la. Ma pri in semèn, oui, in semèn, bin, demoun la ni rod amoin kanmèm, in. La di, té, la pi lémision Tropical Night, le Tropical Morning Live Tour, mi di, si, néna, néna, inkièt pa, mi lé toujour la mèm. Néna demoun i inkièt pou rien, sa. Allez, on salue quand même Émilie qui nous écoute actuellement sur le www.tropicalnight.re. Voilà pour les connectés qui sont fidèles, hein, sur la fréquence 106.9 du côté de Saint-Denis, Sainte-Marie, Sainte-Suzanne. Voilà, mi èspèr ke zot lé alékout. Si zot lé alékout, voilà in ti big up pou zot. Et ce soir, justement, néna plein, plein de délire. Notamment avec le jeu Le Nirlo dit bonsoir qui revient ce soir sur zot radio, Kayanm FM, la seule radio i fé mont azot kèl koté brinzèl i saz aswar, é osi kèl koté i arash, é osi kèl koté i fé kui. Hein, madame amélioré entre-temps, hein. Bah oui, il faut, il faut, hein. Écoute, hein, quand on est des pros, il faut bien, hein. On salue Catherine également, Catherine, du côté du web, sur le www.kayanmfm.re. La di amoin, voilà, c'est bon, vas-y, c'est dans la poche. Voilà, on salue Catherine également. Donc, Catherine, mi èspèr ke ou lé bien. Amoin mi lé bien, comme un pain bouchon gratiné ce soir à l'américaine. Allez, 19h11 minutes, le programme de ce soir, justement, dans votre émission. Donc, le jeu Le Nirlo dit bonsoir, ce sera dans un instant sur ta radio. On aura également, donc, la rubrique Tropical Girl avec Yoa. Oui, mi apèl Yoa, comme boa. Yoa. Yoa, donc à partir de 20h. Et puis donc le retour de la musique, justement, donc avec les meilleurs tubes pour ce jeudi soir. Mi rapèl azot kan mèm le numéro des textos, hein, ça se passe au 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62 pour vos messages. Et ce soir, comme tous les jeudis soirs d'ailleurs, néna une cagnotte à gagner, notamment 1000 euros cash. Oui, 1000 euros cash à gagner ce soir dans votre émission entre 19h et 21h. Donc, si zot i vé jouer, i fo anvoyé le mot cash par SMS. Oui, le mot cash, CASH par SMS au 80 90. À 1000 euros gagnés. Gingn fé in ta bazar dedan la, hein ? Ah, ma fi, ben oui. On salue également Jessica, Jessica, Jessica Lacouraz. En tout cas, ce soir, néna des personnes ke lé connectées. Eh, koman i di, di banna nou ariv. Apré, koman i di, alé shinoi, alé, alé shinoi, alé. Ah ben, nou va mèt sa d'ailleurs. Et là, Émilie nous dit, Émilie Jolie nous dit comme ça, c'est gentil pour la dédicace. Ah ben, de rien, tout le plaisir est pour moi. Sa, Émilie, sa, du côté de la Possession. Oui, dans l'Ouest, la Possession qui nous écoute bien branchée en tout cas, sur le web. Alé, mi rapèl azot kan mèm ke néna 1000 euros cash à gagner ce soir dans votre émission Tropical Night Live Tour. Donc, si zot i vé gagner ces 1000 euros cash, i fo anvoyé le mot cash par SMS au 80 90. Donc, le mot cash par SMS au 80 90. Et ça se passe bien évidemment sur Kayanm FM ce soir. Sur la, oui, sé la sèl radio i mont azot kèl koté brinzèl i saz aswar. Mèrsi pou le pous, Jessica, mi koné néna. Mi koné néna in zoli pous. Hein, la, koman i di ? La di, la i èm anou, sé sa ? Hein, Catherine la di konmsa, la i èm anou. Ah, mi koné le group i apèl Èm Anou. Koman i di, Kok Liberté ? Ah oui, Catherine, mi èm aou. N'importe quoi. Ah, ça commence fort les délires ce soir, hein. Allez, on marque une petite pause musicale. Ben justement, tiens, avec une nouveauté, donc, DJ Seb, Abdoul, avec le titre Nou Ariv. Et puis donc, l'info sponsor, il nous revient avec le jeu, le Ni Allô, Ni Bonsoir ce soir. Ben justement, en parlant du jeu, le Ni Allô, Ni Bonsoir, néna une nuit d'hôtel à l'hôtel le Saint-Michel à gagner, donc, plus deux places de cinéma à gagner ce soir. Voilà, donc dans le jeu, le Ni Allô, Ni Bonsoir sur Kayanm FM. Allez, 19h19 minutes sur Kayanm FM ce soir. Et bah, justement, tiens. Néna Jessica la di amoin konmsa, ma fé sourire èl ce soir. Ah bon ? É la, néna, koman i di ? Elodie la di konmsa, hein, la, sété la, oui, Catherine, la di la, la. N'importe quoi. Non, parske sé Catherine la di amoin konmsa, la i èm anou la, sé sa ? Ah oui. Ben, ça se passe comme ça tous les jeudis soirs sur Kayanm FM pour l'émission Tropical Night Live Tour. Oui, nou yèm bien déliré, nou. Nou yèm zot tout, konm i di. La di donn lamour, la pa batay. Allez, tout de suite le jeu, le Ni Allô, Ni Bonsoir ce soir sur Kayanm FM. Le principe du jeu, il est simple. Donc la, mi sa apèl dé pèrsone an dirèk ziska 20h. É si la pèrsone i réponn allô é bonsoir, ben, li pèrd. É ben, si la pa réponn allô é bonsoir, ben, li gingn in pak kado, notamment donc une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel de Saint-Michel avec petit déjeuner inclus, plus deux places de cinéma. É Catherine la di konmsa, li manz pa bouyon brèd. Si ou manz pa bouyon brèd, ma fé manz aou brinzèl. Koman i di, na fé mont aou kèl koté brinzèl i saz. É kèl koté i arash, é kèl koté i fé kui. Allez, sérieusement. On appelle Indrani du côté de Saint-Pierre. Allô ? Allô, quel dommage, bonsoir. Allô ? Allô ? Oui, bonsoir. Mi lé bien sur le portable de Indrani ? Oui. Oui, bonsoir, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, ou lé bien ? C'est qui ? C'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, ou lé bien ? C'est qui ? Dany de Tropical Night Live Tour Émission. Ben, mi koné pa ou. Ah bon, ou koné pa moin ? Ou lé sir ou koné pa moin ? Ben oui. Mi koné ou lé du côté de Saint-Pierre. Dans un impasse. Allô ? Allô ? Oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission. Alors, juste... Sa va pa, mé sa va, sé ki, sé tou. Koman ? Mi sava sé ki. Ben, ou koné, ben, ou vé savoir sé ki, ben, mi vien dir mon prénom. Oui, bon, sa va, sa va, konpri sa. Alors, ben, en fait, nou lé an dirèk à la radio, nou lé an dirèk à la radio sur Kayanm FM ce soir, é nou néna in jeu i apèl le Ni Allô, Ni Bonsoir. É malheureusement, la réponn allô, é lavé in pak kado à gagner ce soir. C'était justement une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Le Saint-Michel avec petit déjeuner inclus, plus deux places de cinéma. Voilà. D'accord, donk ou apèl amoin pou dir ma pèrd. Non, ma la... J'adore. En fait, ou la pa ékouté, quoi. En fait, ou la partisip pa. Ou la partisipé au jeu, donc, Dynamo Gabine, donc, tout à l'heure, même pas, 18h58. Voilà, donc, ou la pèrd sur le jeu Dynamo Gabine. Et là, nou néna in jeu en direct à la radio, ce soir, sur Kayanm FM. Ah, d'accord. Et c'était le jeu le ni allô ni bonsoir. Et ou la réponn allô, et malheureusement, ou la pèrd. Dont le jeu le ni allô ni bonsoir. Ou té vé mi réponn koi ? Comment ? Ou té vé mi réponn koi ? Ben, fallait répondre oui. Ah. Bah oui, hein. Oh. Sa, sé Indrani, mèm sa, demoun Sin-Pièr i koz konmsa, la di, mi vé savoir kisa i lé. Ah oui, Bin, ou apèl amoin pou dir amoin in trik konmsa, mi konpran pa, la. Bin, moin osi, mi konpran pa, mi konpran pi koman sitronèl i vann bon marshé. N'importe quoi. Indrani, ou lé pa tro désu kan mèm ? Si, in pé. In pé, pa bokou ? Ba oui. Bon, mi va ofèr aou kan mèm dé sitronèl avèk 2 kilo brinzèl. Na asé, non ? Non, non, mèrsi. Non, ou vé pa brinzèl ? Non. Ah, ou koné, Kayanm FM la, sé la sèl radio i fé mont aou kèk koté brinzèl i sharz. É mi vé mont aou kèk koté i arash. É kèk koté i fé kui. Ah, j'adore. Fodra mi fé in jingle la-dsi, hein. Sur les deux dernières phrases. Indrani, ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ou pa ? Oui. Oui, on va y aller. Di banna nou ariv. Bonjour à tout le monde, si ti rekoné amoin, si ti rekoné vréman. É pou sak i koné pa ou ? Bin, parèy. Ah, bin, mi koné pa ou, mé pa grav. An tou ka, Indrani, nou retrouv. Bonne soirée. Mèrsi, parèy. Alé, mèrsi. Ciao, bye bye. Ah, la di, hein, mi koné pa koman ou apèl, mé voilà koi, ou di amoin poin, hein, bon. Alé, kisa nou apèl ce soir sur Kayanm FM ? Nou sava du koté du Tampon. Èl i apèl Anaïs. Oui, allô ? Ah, quel dommage. Allô ? Bonsoir. Oui, allô ? Bonsoir. Mi lé bien sur le portable de Anaïs ? Oui. Oh oui, Anaïs, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? Oui. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi, comme un pain bouchon gratiné à l'américaine. Oui. Bah oui, oh. Anaïs, ou koné kisa mi lé ? Non. Non, ou koné pa Dany de Tropical Night Live Tour, ou koné pa kisa i lé ? Kisa i apèl aou aswar ? Bah, franchement, pou lèr ki lé la, mi voi pa ditou la. Ay, ay, ay. Mi éspèr néna in bon pié flanboyan koté out kaz. Non pli, na dé troi pié banane, mé sa mèm. Ah, bah, ou si na pié banane, moin mi na pié brinzèl. Ba, ke sé in afèr. Bah oui, na fé mont aou kèk koté brinzèl i sharz. É kèk koté i arash. Oui. É kèk koté i fé kui. Non, mi plézant. Oui. Néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans ? Ben, komans par la movèz. Ah, la movèz, ou vien de pas a koté d'in pak kado, dakor ? Donk, sété le jeu le ni allô ni bonsoir. É malérèzman, la réponn allô, il avait une nuit d'hôtel pour deux personnes à gagner à l'hôtel Saint-Michel avec petit déjeuner inclus, plus deux places de cinéma ce soir à gagner. Voilà. Ah, ben, domaz. Ah oui, si ou la di allô ? Ah oui, mé lé sir é sèrtin. Ah, ben, domaz. É sèrtin plito. Oui. Ouais, ouais. É la bone nouvèl, ou vé savoir ? Ben, la fé pété. Ben, fé pété alor. Ben, lé bon, la fé pété, hein. Nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM ce soir, tout domoun i antann aou. Sé pou sa mi di ou lé sir k'ou la réponn allô. Oui, oui. Ben oui, nou lé an dirèk, hein, ma fiy, ben oui. La, ma tout raté, la, hein. Ah oui, sirtou la. La, la, la. An plis, moin noré bien bezoin, an plis. An plis. Ben, nou rakrosh, nou rekomans, si ou vé. Ah, ben oui, apré, la. Mé, ah, ben oui, rakrosh, nou rekomans, ben oui. Sé konm si nou la pa vu, nou rekomans. Ouais, ben la, sèt foi si, nou la fé mont aou kèk koté brinzèl i sharz. Ah, moin, mi rakrosh, mi rapèl pi, moin. Ah bon ? Ben oui. Ça sera pour la prochaine fois. Ah, ben oui, ce sera pour la prochaine fois. Anaïs, mi pé poz in késtion kan mèm ? Oui. Astèr, aou, koman ou ral sa, ou ? Ben, i dépan. I dépan dé zour. Domoun i di min droit, min gosh, sé vré sa ? Ben, pourquoi pas les deux ? Sé fasil a dé, non ? Ah, dakor. Fé amoin in ti kou le jès la. Mi koné pèrsone i voi pa, mé fé le jès kan mèm. Ben, imazine ke mi fé la. Eh ben, Anaïs, i fé, eh ben, ma fiy. Eh ben, hein ? La, pou lèr ki lé, mi di, ben, vu ke moin néna in ti antrepriz, mi di, ben, pétèt ke sé in klian ke i apèl amoin, mé non. Sé la radio. Bah oui, sé la radio, hein, ékout, hein. Oui. Oh là là. Non, mé pa pli mal, hein. Bah oui, fo pa, hein. Lé pa pli mal, hein. Oh. Voilà. Ah, kan mèm, la di Anaïs, hein. Bon, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio, Anaïs ? Bin, mi fé in ti koukou pou tout sak i rekoné amoin, épi voilà. Hein, é pou sak i rekoné pa ou ? Ah bin, mi fé in koukou kanmèm. Ah. In koukou a tout le monde, alor. Bin, lé bon alor, Anaïs. Nou retien, hein. Voilà. Bon. É sirtou la, hein, oubli pa, hein. La fé mont aou kèk koté brinzèl i sharz. Mé bon, nou la fé konmsa. Fé konmsa, é osi kèk koté i arash, fo pa oublié. I sharz, oui, mé fo i arash. Sé sa, zistoman. Ah. Fo pa min i grat apré. Ah oui, lé dé min i grat la. Oui, apré, hein. Koman ? I ral pi apré, hein. Sa, sé pa moin ki di, hein. Sa, sé pa moin ki di, hein. Ah bin, ékout, ah bin oui, Anaïs, ba oui, bin di donk, hein, moin koné, mi fé zis lanimasion, moin, voilà. Ah bin, mé aou, i donn dé ti pik konmsa, sé pa posib sa, hein. Oh, kanmèm. Ankor bonèr, ankor bonèr. Ah oui, ankor bonèr la. Déval pa tout, hein. Oh. Voilà, voilà. Bon. Ma rapèl talèr. Sinon, nou va apèl aou a 22 heures. Par kont, 22 heures, in pé konpliké, hein, parske la semèn lété dir, prèsk le week-end, 22 heures, apar ma mésazri, nora pi gran shoz, hein. Ba, nou va apèl aou a 22 heures, moin mi fini 21 heures, ma apèl aou 22 heures. Ah, bin, lé bon, alor. Bin, si ou vé pa moin la nuit d'hôtel, ou pé rapélé, hein. Ah, ba oui, ba oui, sa i fé konmsa, sa, ba oui. Ah oui, dan la nuit d'hôtel. Ah, ba oui, dan la nuit d'hôtel, n'importe quoi, Anaïs. Oh. Bin, alor. Ou sa retrouv ankor demoun konmsa, oh. Ah, mé tro sa. Ou va pa la, sé ou i apèl amoin pou ofrir ? Ba, non, pa pou ofrir, pou zoué in jeu en direct à la radio, pa pou ofrir. Oui, mé voilà, lété sur la bonne voie. Ah oui, sé pa sur la bonne voie, sé pa sur sens interdit, sé pa sur la rue, sé pa si, hein, lété an shemin, an shemin. Ah, lété an shemin, alor, i pas pa koi, par la kat voi, koi. Par la 9 an montan Tampon. Ah, par la 9 an montan Tampon. Dakor, hein. Aparaman, néna dé flanboyan la, pa tro loin de shé ou, non ? Bin, i dépan, mi abit dan in ti trou bébèt, moin, pa tro de flanboyan koté shé moin. Ah, on diré ankor in ti pé an yab. Mèm pa. Mèm pa ? Ouais, tro dan lé o, la. Ah bon ? Tro, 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 tro. Ay, ay, ay. Alé, shant in ti, mi koné demoun Tampon, i shant in ti pé. Ah bin, mé moin, pa Tampon dan lé o, moin sé Tampon dan lé ba. Ou di mon voizin, sé la komine Saint-Pierre. Ah, dakor. Ah, au revoir. Sé pou sa néna Anaïs avèk dé, hein, dé ti poin. Sé sa. Sé pou fé la diférans, tu vois. Ah, dakor, parske néna in diférans la, alor. Bin oui, Anaïs avèk in poin, Anaïs avèk dé poin, i vé dir, néna dé poin, néna dé min. Anaïs in poin, néna in min. É sèt lé san poin, koman i fé ? Ah bin, i égzis pa. Koné ke Anaïs san poin, i égzis pa sa. Bin oui, Anaïs san poin. Ouais. Anaïs shanpoing. Voilà. Ah. Voilà, en plus. Ah, bah, voilà. Bah, écoute, on t'embrasse, hein. C'est gentil. Ben, demain soir, même heure, alors, comme ça, ma koné, ma anrozistr le numéro. Ah, non, bah, anrozistr sa ou vé. Demain soir, mi shanj numéro. Anrozistr sa, oh, bah, oh, mé si ou vé anrozistré, bah, oh. Demain soir, bah, ouais, en fait, tous les jours, konmsa, mi va konèt ki apèl, ouais. Bah oui, bah, c'est ça, oui. On aura une prochaine fois. Oui, peut-être une prochaine, peut-être, mi di bien peut-être prochaine fois quand même, Anaïs, hein. Ah. Est-ce que vous écoutez un morceau ? Ben, nou va mèt, koman i apèl sa, pou moin, pou tout sak i ékout, é voilà. Ah, pou moin, la, ou kroi amoin, la, ou kèk nou lé an duo, nou la, pou moin. Ah. É pou tout sak i ékout, ma présizé, hein. Ah non, la di pou moin. La, sé in sign, pou moin, pou tout sak i ékout, le studio, sak i lé dan le shemin, sak i travay ankor, sak i vien ariv zot kaz, sak i antrinn kui manzé, pou tout le monde. Eh, alor, la fine fé kui manzé, oh ? Non, la, mi ariv zis. Ah, ou ariv zis alor, la sa fé kui. Oui. Kosa i manz aswar ? Ben, i dépan, sof si mon shèr é tann la fé kui, mé mi kroi pa tro, ma kroi, mé fé kui moin mèm. É la fine ariv dan le li. Pa tro. Voilà. Pa tro, sa. Ah, ben oui, ou la vi, ah, ben oui, na rézon an plis, hein. Ouais, ben, on n'est jamais mieux servi que par soi-même, hein. Ah, ben oui, sa sé ou ki di, mé bon. Voilà. Apré, di, ah, oh, astèr, ah, oh, koman ou ral sa, oh. Voilà. Ah, apré, di konmsa, moin, mi fé lintérésan. Lintérésan. Sa, sé in shanson, i va bien, sa, tout avèk, sa va, i fé in remix, mèt tout avèk. Ouais, ou fé remix la, an dirèk a la radio ou pa ? Ah non, mé, ah non, mé mi fé pa sa. Ah, ou fé pa sa ? Bon, ben, lé bon. Non, mi fé pa sa. Alé, fé kui manzé. Oui, ma fé kui manzé, oui. Ah, fé kui manzé, épi non, ou va, eh ben, d'ayèr, kan ou fé kui manzé konmsa la, oubli pa invit anou. Oui, ben, la proshèn foi, ma invit azot, na mèt kouvèr pou 10, pou 12 a tab. Ben, lé bon, pa de problèm, nou vien manzé, nou. Mé bon, nou mèt lo pié si la tab. Bon kari. Ben, lé bon, pa de problèm. Alé, nou artrouv Anaïs. Alé, mèrsi, bonne soirée. Alé, bonne soirée, ciao, bye bye. Alé, bye. Té lé sérié. Alé, nou apèl Anaël du koté de La Possession. Dan le jeu, le Nialo di bonsoir. Ah, allô. Allô, kèl domaz, bonsoir. Bonsoir. Mé lé bien sur le portable de Anaël ? Oui, c'est qui ? Oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour émission, lé bien ? Oui, ça va, merci. Ah, moin osi, mi lé bien, mèrsi, konm in pin boushon gratiné à l'américaine. Bah oui, d'ailleurs, même. Mais oui. Bah oui, konm in pin boushon à l'américaine, ou la zamé manz in pin boushon à l'américaine ? In outre-mer, i apèl sa, non ? Hein ? I apèl sa outre-mer, non ? Ouais, bah, mi koné pa, moin, i apèl outre-mer. Mé mi koné pa, moin. Moin, ou koné, moin, mi di sak mi antann, hein, sak mi manz sirtou. Ben oui. Ah la la, té, ah, ou dékone, ou, outre-mer, té. T'as vu, hein, outre-mer, c'est américain avec bouchon dedans. Bah oui, sa mèm. Mi, sak mi di, oh. On diré ou travay dan in bar, non ? Ah non. Bon, Anaël, sa va, moin, pin boushon à l'américaine. Apré, li di amoin, ouais, mé mésyé, ben, sé in outre-mer. Mi di, mi koné pa, moin, sé, va, moin, pin boushon à l'américaine. Ah la la. Bon, Anaël, parlons peu, parlons sérieusement. Anaël, ou koné poukosa mi apèl aou ? Oui, parske ma partisip o jeu. Ah bon, ou la partisip o jeu. Hein, oui. Pourtan nou lé La Possession, mé ou koz in ti pé an yab. Non. Ah bon ? Mé non, mé kafrine de por, moin. Ah ouais, kafrine de por. Kafrine de por. Ma konpri la, kafrine de La Possession. Non, mé abit La Possession. Ah, ou abit La Possession, ou sé in kafrine de por. Voilà. Ah, fo savoir ousa ou abit, hein. Né o Por, abit La Possession. Ah, bah oui, ma fiy, bah oui. Alors. Ay, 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 bah oui, de tout fason, tout demoun dan l'Ouest, sé konplètman barjo. Bon, Anaël, bah oui, bah, ou lavé partisipé o jeu talèr, donk, pou le jeu de Dynamo Gabine, sé sa ? Sé sa. Ouais, ben, ou la pèrd. Oh. Bah oui, ou la pèrd pou le jeu Dynamo Gabine, sé sa ? Sé sa. Oui, é se soir, ou la repèrd ankor in ot jeu. Non, moin la pa zoué d'ot jeu. Bah si, an se moman, le téléfone avèk moin, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM se soir. É sété le jeu le Ni allô ni bonsoir. Malérèzman, ou la réponn allô. É ou pas a koté d'une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Le Saint-Michel avec petit déjeuner inclus, plus deux places de cinéma valables multiplex Ciné Cambé à Saint-Paul. Voilà. Eh, c'est pas grave, hein, ça sera pour une prochaine fois. Ah, bah, ouais, bah, vas-y, cache, cache, t'as envie de pleurer, là, hein ? Hein ? T'as envie de pleurer. Mais non, quand même. Ah oui. Sa demoun le Por mèm i koz konmsa, mé non, kan mèm. Ah oui. Eh, mé La Possession, néna dé boi zone osi, sa, non ? Nana dé ? Boi zone, boi zone. Non, sa sé plito mon ru, non ? Ah, sé dru, sa ? Ben oui. Ah, mi koné pa, moin. Oui. Ah, oubli pa nou lé an dirèk, hein. An tou ka, néna bonpé de kadans, hein. Non, sé bon, pa plis. Hein, néna bonpé de kadans, hein, pou in kafrine le Por. Ah oui, néna bonpé de kadans, la. Mi voi ou Sintèz le dimansh apré-midi. Ah, kan mèm. Ah, moin, lé Sintèz, zamé. Atann, oh, i koné ousa pa Sintèz. Ah, non. Sintèz, koman i di ? Tro valab, tro valab. Ay, ay, ay. Bon, mintnan, Anaël, la késtion ke mi va poz aou, hein. Mi pé poz in késtion kan mèm. Oui. Oui. Bon, Anaël, aou, koman ou ral sa, ou ? Eh, di amoin fransman, ou la pèrd. Alor ? Ben, mi koné pa, moin. Ou koné pa koman ? Koman i di, min droit, min gosh. Ah, néna madam talèr la, la di li fé lé dé. La di lé dé an mèm tan, mi koné pa, moin. Non, sérié, sérié, sa domoun tanpon mèm, sa. Mé, ben, fé in kou le jès, la. Ah, mi gingn pa fé le jès, moin. Ou gingn pa, mé ou di sinpleman, mi gingn pa fé le jès. Voilà, voilà. Ay, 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 té, zot i dékone, zot i. Min droit, min gosh. Bon, lé bon. La, ou koné, an plis, la, néna in nouvo tube i vien sorti la, i di konmsa. Di banna nou ariv. Ah la la, bon, alé, arèt dékoné, do, hein. Bon, Anaël. Ah, oh, mi koné, mé lé sho néna la kadans de la po. Séssion. Ouais, ou la vi, la po, séssion, tu vois ? T'as vu, i korèspon. Oui. I korèspon, hein. Ah oui. Bon, Anaël, ben, na fé mont aou kèk débrinzèl, i shanj, hein. Ay, ay, ay. Alor, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio, Anaël ? Ben, big up azot, saz azot tout. Bon, é du kou la, ou fé pa in big up pou lanimatèr, alor ? Ben, big up pou le super animatèr. Ah, le super ! Ah ouais, kan mèm ! Ah, la rajout in ti plis, hein ? Ah oui, la ou té antrin, ta zamin pou gingn la nuit de tel, la ? Non, mé non. Ah non, mé non. Ouais, pou le super, tu vois. É i mérit kan mèm, hein, nout ti mo, hein, le super animatèr. Mé apré, na poin bizou, tout la, la. I fé pa bizou, alor. É déza bien, hein. Ah, bah, kan mèm, ou koné mié gourman. É di banna nou ariv. É di pa moin sesi, sela, hein. Oh. Oh, kan mèm. Bon, Anaël, an tou ka, mèrsi. É pi, bah, pétèt a la proshèn, hein. Ben oui, mèrsi azot. Ah, bon, ben, lé bon, mi èspèr ou la bien ri. Mé bien sir. Ah oui, la ou pran moin pou in kloun aswar. Anvoy aou. Ah la la, ben, mèrsi Anaël, nou sa mark la poz la, lé bon ? Nou artrouv. Mèrsi, bone soiré. Alé, bone soiré, ciao, bye bye. Ah la la. Alé, on mark la poz é on revien juste après dans le jeu Le Nez. Allô, dis bonsoir. Kayanm FM, 106.9 FM. Info sponsor. Toute l'actualité des partenaires Tropical Night. La pizzeria Flamenjo, ouvert 7 jours sur 7 à partir de 18 heures. Nous sommes situés sur le parking de la Quincaillerie Georges, en centre-ville de Saint-Gilles-les-Bains, au 93 rue du Général de Gaulle. Pour toutes vos commandes, appelez-nous au 06 93 200 611. 06 93 200 611. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Pour mieux affronter le quotidien, des moments de détente s'imposent. Jardin Spa, espace bien-être, 100% dédié aux femmes et aux couples, vous convie à la détente et à la relaxation. Seul, en couple ou entre amis. L'originalité du cadre repose sur son aménagement entièrement dédié à la détente. Un kiosque d'accueil pour faire connaissance, un kiosque détente dédié à la relaxation sur transat, un bungalow cocooning dédié au massage de bien-être, un bungalow sauna avec son bain de chaleur sèche, ouvert du lundi au samedi de 9 heures à 18 heures, uniquement sur rendez-vous, au 06 92 69 24 14. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Allez, de retour sur Kayanm FM pour ce jeudi soir, 19h43 minutes. Alor, i nou di konmsa, èske ou pran aou pou Crête d'Or ? Ah, poukoi ? Parske ma di mi èm azot tout. Sé vréman intérésan, le jeu la. La di ou lé fou, ou zot slogan lé pa térib. Hein, poukoi lé pa térib ? Hein, nou la fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, é kèl koté brinzèl i arash, é kèl koté i fé kui. Bin, lé pa térib, hein, lé bien, lé plis k'an form. É la di amoin konmsa, si mi néna in problèm èk Yab Tanpon, an plis ou vé fé shant anou, na poin rienk moun Tanpon i shant. Oui, na amoin osi i shant. É si zot i vé pas zot ti dédikas, donk, sur le biais des textos, ça se passe au 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Et ce soir, mi rapèl azot ke néna 1000 euros cash à gagner ce soir dans votre émission Tropical Night Live Tour. Pour cela, il vous suffit d'envoyer le mot cash par SMS au 80 90. Le mot cash par SMS au 80 90 jusqu'à 21h. Allez, nou poursuit avec le jeu, le ni alo ni bonsoir. Kisa nou apèl ce soir ? Nou apèl une personne du côté de Saint-Pierre. Èl i apèl Ludivine. Aïe, aïe, aïe. Comme direct sur la messagerie. Allez, nou pas de l'autre côté. Èl i apèl Myriam, du côté de Sainte-Clotilde. Votre correspondant est déjà en ligne. Aïe, aïe. Nous lui indiquons votre appel par un signal. Non, pas la peine. Allez, nou sava de l'autre côté. Mais décidément, ce soir, on dirait rézèrv pa gingn la nuit d'hôtel, hein, pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel le Saint-Michel, avec deux places de cinéma. Èl i apèl Amélie, du côté du Tampon. Allô ? Allô, quel dommage, bonsoir. Oui, bonsoir. Mi lé bien sur le portable de Amélie ? Oui. Oui, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, ou lé bien ? De quoi ? C'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, ou lé bien ? Je connais pas. Ah bon, tu connais pas Tropical Night Live Tour Émission, t'es sûr ? Bah oui. Ah là là, i poto, ou lavé zoué le jeu Dina Mangabine, donc le jeu Dina par SMS au 80 90. Ah oui, d'accord. Non, mais d'accord. Et là, tu connais pas du tout, là, alors, hein ? Aïe, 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 Amélie, koman i fé la ? Ah, di ou koné pa, non, mé voilà. Ou zoué in jeu, ou koné pa, an fèt. Amélie, oui ? Kan Dina Mangabine, oui, mé... Ouais, mais c'est le biais de Tropical Night Live Tour Émission, quand même, k'ou la vu le jeu. Mais j'ai pas retenu principalement ça. Ah ouais, an fèt, ou la rogard rienk la pisine, koi. Allô, koi. Amélie, an fèt, nou lé an dirèk a la radio sur Kayanm FM ce soir. É nou néna in jeu an dirèk a la radio, i apèl le ni allô, ni bonsoir. É malérèzman, ou la réponn allô. É ou pas a koté d'in pak kado, notamment donc une nuit d'hôtel à l'hôtel Le Saint-Michel avec petit déjeuner inclus, plus deux places de cinéma. Voilà, donk ou pas a koté, an fèt. Malérèzman, ou la réponn allô. Quel dommage. Bah oui. Aïe, aïe, aïe. C'est dommage. Ah. Bon, Amélie, pas trop déçue quand même ? Non, bah, c'est pas grave. Èske néna dé ti mésaz a fé pasé, Amélie, an dirèk a la radio ? Comment ? Èske néna dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Non. Non, on diré ou lé timid se soir. Hein ? En tout cas, bonne soirée, Amélie, nou retrouv. Bah, bonne soirée à vous aussi. Allez, merci. Allez, ciao, bye bye. Au revoir. Bon, très timide, hein ? Èl i apèl Manon du koté du standard. Allô ? Allô, bonsoir. Quel dommage. Oui. Bah, quel dommage. Bonsoir, mi lé bien sur le portable de Manon ? Oui. Oui, Manon, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, lé bien ? Oui. Alors, mi antann mal, lé normal ou pa ? Mi antann mal, lé normal. Je sais pas. Ouais, on dirait Sainte-Clotilde, la pa rézo, hein ? Allô ? Oui. Voilà, la lé bien, la lé mieux, la lé mieux, la. Alors, Manon, c'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, ou koné kisa mi lé ? Ben non, justement, je vois pas du tout. Ah bon, ou koné pa du tout. Moin, mi koné aou, Manon. Mi koné ou lé du koté de Sainte-Clotilde. Et du coup, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pour ce soir. Par quoi mi komans ? Bah, la mauvaise. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonsoir. Et malheureusement, ou la réponn allô. D'accord ? Il avait un pack cadeau notamment à gagner, notamment une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel de Saint-Michel avec petit déjeuner inclus, plus deux places de cinéma ce soir à gagner. Dans le jeu le ni allô ni bonsoir. Ok, enfin, j'étais même pas au courant. Bah oui, hein. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio sur Kayanm FM ce soir. D'accord. Voilà, donc si ou vé réékout aou, si ou vé ékout aou en direct, la ou pé mèt la fréquence 106.9 du côté de Saint-Denis. Ok, bah, pas de souci. Ah, et c'est pas une blague, hein, mi voi ke, hein, ou lé ézitante quand même. Non, c'est pas une blague. Non, c'est la première fois que ça m'arrive, c'est tout, mais... Ah bon, ça, c'est la première fois ? Il faut garder un souvenir, alors. N'importe quoi, cette émission le jeudi soir. Manon, pas trop déçu quand même, hein ? Non, mais tant pis. Bon, bah oui, tant pis, hein. Pour une prochaine fois, peut-être. Bah, oui, il faut la prochaine fois, mi rapèl aou. Mais ça sera dans 2 ans, hein. Ouais. Mais en fait, comment ça se passe, en fait, le tirage au sort, enfin ? Alors, en fait, vous avez joué le jeu Dina, donc par SMS au 80 90, donc le 4, bah, aujourd'hui, quoi, hein. Oui, oui, c'est ça, oui. À 14h02 minutes et 30 secondes. Et justement, donc, néna in tirage au sort, en fait, ke mi fé en direct à la radio, d'accord, pour le jeu le ni allô ni bonsoir. Donc, voilà. Ok. Donc, en direct à la radio. Et peut-être qu'on est... Ok, bah, c'est bon à savoir. Bah oui, et là, faudra se brancher quand même tous les jeudis soirs à la radio, hein. Et peut-être le dimanche matin, entre 10h et midi, hein. Ok. Ouais, enregistre toujours mon numéro, mais bon, mi change tous les jours. Non, mi plaisante. Peut-être la prochaine fois, mi rapèl, en tout cas, moi, mi rapèl toujours, hein, les personnes que, ben voilà, les personnes que m'avaient déjà appelé, mais dans 2 ans, enfin, dans 2 mois, 3 mois, il peut arriver, hein. Oui, j'imagine. Voilà. Et donc, il y en a quand même deux personnes que l'avaient joué, que l'avaient gagné justement pour le jeu le ni allô ni bonsoir, que m'avaient rappelé, bah, l'année dernière, hein. Donc, l'avaient gagné le mois dernier, justement. Donc, le mois dernier, voilà. On sait jamais, hein, si ou lé à l'écoute de la radio, hein. Voilà, quoi. Ouais, si je m'en souviens. Je m'en souviens à ce moment-là. Bon. Bah, du coup, est-ce qu'on a des petits messages à passer en direct à la radio ce soir, Manon ? Bah, non, pas spécialement. Bon, bah, lé bon, alors. On diré ma la pran aou an dépourvu. Bah oui, c'est un petit peu ça, oui. Bon, ou la pa gingn sézisman kan mèm. Non. Bon, parske la mi sa di aou pran dolo de mèr. An tou ka, Manon, nou retrouv. Bonne soirée. Merci à vous aussi. Allez, merci. Allez, ciao, bye bye. Au revoir. I'm losing it. Èl i apèl Coralie du koté de la Montagne. Dakor. Alé, 19h54 minit, nou pas lé dé dèrnié apèl. Èl i apèl Erika du koté de la Ravine des Cabris. Allô ? Allô, kèl domaz, bonsoir. Bonsoir. Mé lé bien sur le portable de Erika ? C'est qui ? C'est Dany de Tropical Night Live Tour Émission, lé bien ? Oui, et vous ? Ah, moin lé la, dousman, dousman, konm in ti pin boushon gratiné à l'américaine. D'accord. Eh, mi déranz pa ou, Erika ? Pas trop, non, ça va. Pas trop, pas trop. Bon, bah, lé bon, alor, si lé pa tro. Anfin, mi rès in kou o téléfone pandan 2 minit. Bon, ou na 2 minit kan mèm pou akord amoin. Alor, mi na in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans ? Mauvaise nouvelle. Alors, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô, ni bonsoir ce soir. Et malheureusement, la réponn allô é ou pas à côté d'un pack cadeau, notamment donc deux places de cinéma, plus une nuit d'hôtel pour deux personnes à l'hôtel Le Saint-Michel avec petit déjeuner inclus. Voilà la mauvaise nouvelle. D'accord. Oh là là. Ah là là. Ah là là. Ah là là. Ah, il faut pas, hein. Ah, faut pas ou tonm, hein, dans les pommes, hein. Ah. Ah, en plus, c'est mon anniversaire samedi, c'est ça, il tombe mal, voilà, dommage. Ah, sé out anivèrsèr samdi alor ? Oui, oui, oui. Ay, ay, ay. Bin, lé bon, nou va ni manzé alor, nou va ni manzé. Ba oui, ou di amoin sé out anivèrsèr zordi, bin, vien manzé. Ah, kan mèm, ou invit anou. Nou mèt le pié sur la tab, hein. Lé bon ? Bin, mi fé pa rien, mi travay. Ah, ba alor, ba, nou vien fé la fèt de travay. I trouv touzour in solision, sa, ou koné. D'accord. Alors, Erika, la bonne nouvelle, c'est que nou lé an dirèk à la radio ce soir sur Kayanm FM. Voilà. Tout demoun i antann. D'accord. Voilà, la ou pé dir, la ou pé konvié tout demoun par le biais de la radio, justement, pou samdi, pou lanivèrsèr. Voilà, tout demoun i pé ni. Voilà. Lé bon, Erika, tout demoun i vien ? Oui, lé bon. Lé bon, kèl az i gingn, 28 ans ? Ouais, oui, on peut dire. Ah, 28 ans quand même. Bah oui, bah, ou lé zen. Oui, oui. Ah oui, oui, on dirait ça, tiens, moi, non. Non. Ouais, bien sûr, hein, hein. C'est quelle radio ? C'est Kayanm FM. Kayanm FM, d'accord. Oui, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Non, sérieux, bah oui, dan la radio laba, néna rienk brinzèl, tu vois. É kan i sharz, i sharz pou de vré. É bah apré, fo i arash, ouais, é apré, fo fé kui. Erika, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk à la radio ? Comment ? Kèl koté, non. Èske ou na dé ti... Excusez-moi, j'avais pas trop de réseau. Ah, ou na pa tro de rézo. Ça a coupé. Aïe, aïe, aïe. Oui. Non, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk à la radio, Erika ? Ben, bonsoir à toute La Réunion. É amoin non, alor ? Oui. Si, ah, aussi. Ah, amoin fo in big up spésial, moin. Spésial. Ah bon ? Ah oui, amoin spésial, moin, mé li lé tro zalou, moin. Ah bon ? Ah oui. Lé pa bon, tro zalou. Ah bon ? Poukoi ? Oui, oui. Eh, la di, kan lé zalou, i èm. Ben oui, oui, sé plézir kan mèm défoi, voilà. Ah, bon, ou la vu. Ah, ou na rézon. Oh, domaz, domaz, mi apèl pa Raymond. Domaz, hein ? É domaz osi, ma poin in bo regar kom Raymond. Ah. Ah, ben oui, hein. Ah, bon, an tou ka, mèrsi, Erika, nou retrouv. Dakor, ben nou retrouv. Nou retrouv, bonne soirée. Ciao, bye bye. Bye bye. Ah la la. Allez, dans un instant, donc, la rubrique Tropical Girl sur Kayanm FM avec Yoa. Et puis, ma mi retrouv azot, ben, tout de suite, hein, dans Tropical Girl. Ben oui, forcément. Et puis, donc, le retour de la musique à 20h30 sur Kayanm FM. Mi rapèl azot kan mèm ke néna 1000 euros cash à gagner, oui, 1000 euros cash à gagner dans votre émission Tropical Night Live Tour. Pour cela, il vous suffit d'envoyer le mot cash par SMS au 80 90. Donc, le mot cash par SMS au 80 90. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Bonsoir, bonsoir, les filles, les girls, les women. Donc, toutes les super nanas, bonsoir, Dany. Bonsoir. Tu es encore là ? Oui, je suis encore là. Mais pourtant, Tropical Girl a commencé. Ah bon ? Ben oui. Qu'est-ce que tu fais encore là ? Ah, koman ou parl sa ? Ah, d'accord. Ce qui justifie ta présence, bien sûr. Oui, voilà. Eh bien, en tout cas, on vous souhaite la bienvenue. On vous rappelle que vous pouvez nous suivre sur blablabla, tout ce que a dit Dany tout à l'heure, hein, je vais pas me répéter. Et tant qu'à faire. Et ce soir, donc, vous allez encore pouvoir gagner des cadeaux en jouant. Donc, comme vous le savez, vous pouvez gagner 1000 euros cash avec Dany. Mais bon, qu'est-ce que 1000 euros ? Ce n'est jamais que de l'argent. Alors que moi, je vous offre des fleurs, je vous offre des relooking coiffures, je vous offre donc des nuits d'hôtel avec petit déjeuner, et cetera. C'est quand même... Ah bon ? Ah ouais, c'est quand même autre chose que juste de l'argent, qu'un chèque, quoi, tu vois. Non ? Qu'est-ce que t'en penses ? Ben, D'accord, merci. Alors, vous pouvez donc gagner un forfait relooking coiffure d'une valeur de 160 euros et un forfait quatre shampoings soins brushing chez Floria Coiffure en envoyant Floria, FLORIA, au 80 90 par SMS. Vous pouvez également gagner donc des nuits pour deux personnes avec petit déjeuner, cocktail de bienvenue et accès au jacuzzi au Lodge d'Eden. Tout cela en envoyant TROPIC, TROPIC, au 80 90 par SMS. Également, vous pouvez gagner donc soit un massage relaxant aux huiles essentielles d'1 heure, ou soit une escale spa incluant 15 minutes de sauna traditionnel, 25 minutes de jacuzzi et piscine au Jardin Spa, et tout cela en envoyant SPA, SPA, au 80 90 par SMS. Et notre jeu spectacle du moment, Boudoum Bam. Donc, si vous ne l'avez pas encore vu, allez-y. C'est vraiment un spectacle coup de fraîcheur. Ça fait vraiment du bien. Moi, ça fait déjà quatre ou cinq fois que je le vois. Et j'adore. Et j'adore à chaque fois. Donc, bon. On vous offre un pass famille pour quatre personnes pour donc le spectacle musical produit par Yael Trulès pour donc la prochaine date qui sera donc le 19 avril à Stella, à Piton-Saint-Leu. Donc, voilà, les gens de l'Ouest, si vous nous entendez, les gens de l'Est, si vous voulez faire la route, les gens du Nord, pareil. N'hésitez pas à dormir dans le coin, au Dina Morgabin, par exemple. Ah, c'est toi qui invites ? Voilà, c'est Tropical Night qui invite. Tropical Night ou Tropical Girl ? Tropical Night. Ah, d'accord. Voilà. Bah oui, attends. Je sais pas cette émission. Bah non, bah, Dina Morgabin, c'est Tropical Night qui offre, d'accord ? Oui, ouais, c'est ça, oui, tout à fait. Moi, j'offre des forfaits coiffure, j'offre l'entrée au spectacle, j'offre, tu vois, les soins pour se faire belle pour la soirée au spectacle. Et toi, tu offres la nuit d'hôtel. Ah, carrément, quoi. Ok ? Bah oui. Bon, bah, prendre celui de Lorenza, c'est comme ça, c'est les hommes, hein. C'est mieux, elle remet en jeu. Ah, je sais pas, là, à mon avis, si, à mon avis, à mon avis, ça va être dur de le reprendre, là. Tu lui as déjà donné ? Non, ma pankor donn ali an plis, la. Ah bon ? Bah oui. Ah, mais c'est pour ça qu'elle est pas partie. Ah bah voilà, c'est ça. Mais voilà, mais c'est ça, en fait. Mais donne-lui son cadeau, Dany, libère-la, enfin. On n'emprisonne pas les gens comme ça. Voyons, mais... Ah ouais, donc Dany, il a dit, bon, il a donné à plein de gens, il a dit, toi, je te le donne plus tard, hein, donc si tu peux rester. Elle est pas là par hasard ce soir. Alors, mesdames, je vais vous parler, comme d'habitude, d'un petit sujet beauté. Et comme vous le savez, moi, j'aime bien tous les sujets beauté au naturel. C'est vraiment très important pour moi. Donc, je vais vous parler aujourd'hui d'un sujet qui pique un peu, c'est l'épilation. Alors, mesdames, je sais que l'épilation, ça fait mal et qu'on a toutes envie d'avoir une peau douce, évidemment, hein, pour pouvoir se faire caresser, hein, dolce vita. Mais voilà, parfois, donc voilà, c'est ça, faut souffrir pour être belle. J'ai horreur de cette expression, mais bon, faut avouer que quand il s'agit d'épilation, ça prend vraiment tout son sens. Donc, pourtant, il existe des moyens simples de réduire ces souffrances, tout en se faisant du bien, en faisant du bien à notre peau de façon naturelle. Vous le savez, donc bien des instruments vendus dans le commerce, donc les rasoirs, les bandes de cire jetables, sont peu écologiques et parfois même toxiques. Bah oui, parce que la beauté au naturel, c'est aussi allier l'écologie, voilà, le soin de soi et la non-toxicité de ce qu'on utilise. Donc, je vous livre ici une petite recette de cire au sucre avec quelques méthodes pour pouvoir ne pas souffrir avant d'appliquer cette cire, avant et pendant l'épilation. Donc, pour commencer, avant de vous épiler, donc vous devez évidemment nettoyer la zone que vous souhaitez épiler. Pour cela, vous vaporisez un hydrolat. Donc, vous en avez entendu parler, hein, c'est très tendance, les hydrolats. En ce moment, moi, je viens d'en acheter un, là, un hydrolat de géranium. C'est vachement bien pour le visage, pour le démaquillage, et cetera. Donc, l'hydrolat, il assainit votre peau tout en éliminant les peaux mortes. Donc, vous pouvez utiliser, par exemple, de l'hydrolat de romarin à verbénone. Alors bon, je connais pas, hein, mais c'est le conseil que j'ai trouvé, parce qu'il gomme la peau en douceur. Ensuite, on exfolie la peau de façon à dégager le follicule pileux avec un gommage à grains maison. Donc, on en avait parlé une fois. Moi, j'utilise personnellement le marc de café. Donc, quand je fais mon café, hop, je récupère le café et puis je le mélange avec mon gel douche et je me gomme le corps avec. C'est naturel, c'est pas cher. Ça double emploi. J'ai eu mon café, j'ai eu mon gommage, j'ai tout eu. Donc, si vous voulez autre chose que du café, par exemple, utilisez du sucre en poudre, très fin. Bah ça, du coup, ça revient pas très cher, surtout qu'à La Réunion, du sucre, on en a à gogo. Donc, vous mélangez le sucre en poudre à parts égales avec de l'huile d'amande douce ou d'olive. Donc, voilà, vous mélangez les deux et vous faites votre gommage. Donc ensuite, autre astuce avant l'épilation pour réduire la douleur, vous passez un glaçon sur la zone que vous vous apprêtez à épiler. Vous séchez ensuite et le froid, en fait, est un anesthésiant naturel. Pendant l'épilation, puisque ôter un poil est toujours désagréable, la douleur est donc normale. Toutefois, vous souffrirez moins si vous vous épilez au sucre, encore une fois. Et donc, vous pouvez préparer votre propre cire dépilatoire à l'image des techniques employées par les femmes orientales. Ça vous reviendra vraiment pas cher. Cette recette est proche de celle d'un caramel et nécessite quand même un petit peu de doigté. Donc, pourquoi est-ce que quand on dit le mot doigté, les hommes rient ? Non, mais... D'ailleurs, je ne sais pas ce que les hommes font encore dans cette rubrique. Non, mais ça ressemble un plus à barbe à papa, là, quoi. Du sucre. Oui, non, mais vous, vous posez même pas toutes ces questions-là, quoi. Et après, quand vous venez nous embrasser et que vous nous arrachez la joue, là, hein, vous vous en fichez de ça, en fait. Vous feriez mieux de vous épiler la barbe. Qu'on rigole un peu. Voilà, donc voilà la recette de base pour une cire dépilatoire maison. Dans une casserole, vous versez 300 grammes de sucre fin, puis 100 millilitres d'eau, juste assez pour recouvrir le sucre sans l'inonder. Ensuite, vous ajoutez une cuillère à soupe de miel liquide, vous délayez soigneusement le tout à froid. Vous devez obtenir une eau sucrée bien blanche. Vous vérifiez qu'il n'y ait pas de grumeaux. Ensuite, vous portez le mélange à ébullition comme pour un caramel, sans le brûler, et vous mélangez. Vous attendez qu'il mousse. Quand c'est le cas, vous baissez le feu et vous ajoutez, pardon, le jus d'un demi-citron maximum. Vous augmentez à nouveau la température pour faire monter le mélange à ébullition et vous maintenez cela pendant environ 15 minutes pour obtenir un caramel onctueux et doré. À la dolce vita. Et ensuite, donc, vous testez la cire en prélevant une goutte avec une fourchette. Vous laissez tomber la goutte sur le dos d'une assiette plate mouillée d'eau froide. Si la goutte se fige, c'est parfait. Si la goutte coule, c'est qu'il faut continuer à cuire. Donc une fois que votre cire est prête, vous la retirez du feu, vous versez dans un Tupperware bien froid et vous patientez jusqu'à ce qu'elle tiédisse. Attention, hein, ne mettez pas la cire chaude directement sur vous, c'est pas bon du tout, hein. Vous prélevez ensuite une boule de cire, vous la malaxez du bout des doigts mouillés d'eau froide, vous travaillez bien la cire pour qu'elle devienne nacrée et plus claire, vous humidifiez vos doigts régulièrement et vous appliquez la cire molle sur la zone à épiler dans le sens du poil, en tirant la pâte sous vos doigts. Ah, c'est très sensuel quand même, hein. Ah, mon... Et une fois la bande étalée, vous tirez en sens inverse. Là, c'est beaucoup moins sensuel. Vous pouvez réutiliser la même boule de cire pour une zone complète, demi-jambe, aisselle, et cetera. Donc, vous la réutilisez jusqu'à ce qu'elle soit pleine de poils et que vous voulez recommencer avec une autre. Donc, je préfère vous prévenir, il est fréquent de rater sa cire les premières fois. Mais persévérez, car vous ne pourrez plus vous en passer. Alors, si vous êtes adepte donc de la cire maison, ben, partagez-nous vos expériences sur la page Yoa Animatrice Tropical Girl. Ça va, Dany ? T'as bien écouté ? Oui, mé atann, imazine an fèt la sèn. Ah, tu vas faire ça direct ce soir. Non, mais ça va. Tu peux mettre des petites bougies et tout, faire toute l'ambiance orientale, un peu dansant, tout ça. Une petite musique, une petite danseuse du ventre. Et tu peux t'épiler avec ça ensuite. Non, ben, otan mi sava shé DS du Niagara, hein, c'est mieux, hein. Oui, mais bien sûr, évidemment, évidemment, c'est plus simple. Tu as raison. Ouais, non, mais voilà, quoi. Alors, ben, justement, en parlant de DS du Niagara, donc, récemment, on a parti faire un soin du visage et tout. Tout à fait, un soin du visage et une manucure, non, comment on appelle ça ? Une pose de vernis semi-permanent. Je sais pas si on voit à la webcam, là. Oui. Voilà, donc, bah voilà, pour en parler, donc moi je connaissais pas, hein, parce que ça fait, je mets pas souvent du vernis sur mes ongles, donc déjà ça me fait bizarre d'avoir du vernis, c'est sympa quand même, c'est comme sensation. Et puis, donc du coup, je lui ai demandé de m'expliquer comment ça marchait, pourquoi on disait que c'était semi-permanent, et cetera, et cetera. Donc en fait, elle te met plusieurs couches de vernis, elle te met des petits produits entre, voilà, je vais pas demander le détail, mais, et ensuite tu mets tes mains dans une machine, et du coup, ça catalyse en fait. Alors, voilà, ne me demande pas pareil comment vraiment ça marche. Donc ça te catalyse le vernis et le vernis ne part plus. Donc comme vous pouvez le voir sur mes doigts, en fait, vous enlevez le vernis, il faut aller faire la dépose chez DS du Niagara. Et je précise que la dépose est gratuite. Donc ils l'enlèvent eux-mêmes. Et en fait, a priori, comme le vernis ne bouge pas, vous allez vraiment l'enlever quand vos ongles auront poussé. Et je peux vous dire que j'ai fait de la mécanique tout un week-end avec mon vernis. J'ai démonté la porte de ma voiture, j'ai réparé la vitre, j'ai mis un nouveau moteur et un nouveau mécanisme et mon vernis n'a pas bougé. Voilà. Voilà, une femme qui sait tout faire. Oui, t'es polyvalente. Tout, je sais pas, mais en tout cas, la mécanique, j'aime bien. Tout, tout. J'aime bien savoir ce qui se passe sous mon capot. Tout est fini entre nous. Ça va, Dany ? On salue G du côté de la page Facebook de l'émission. Là, c'est moi, on dirait il y a trompe de prénom, il a dit Dano. Non, mais moi, c'est pas Dano, moi, c'est Dany. Té, i apèl aou Dano maintenant. Non, non, pas, voilà. Merci, G. Té, Dano, koman i lé ? À part que ça, Dano, j'adore. Je valide. Non, tu valides rien. Allez, ensuite ? Alors, ensuite, donc, je vais vous parler d'un petit sujet de santé et après, on parlera de Diali. Donc, je vais pas faire 50 sujets ce soir, hein, parce que voilà. En fait, un sujet santé, en fait, je voulais vous parler, comme vous savez que je suis branchée toujours méthode naturelle de guérison également. Donc, je vous parle aujourd'hui d'aromathérapie et plus précisément de tisane. Et encore plus précisément, de tisane à base de plantes de La Réunion. Parce qu'on a tout ce qu'il faut ici pour se soigner. On n'a pas besoin des médicaments du Babylon System par là-bas. On peut se soigner avec tout ce qu'il y a dans nos forêts. Et évidemment, c'est compliqué de comprendre un petit peu les plantes. Il faut vraiment savoir laquelle choisir. Il y a tellement de nuances, il y a tellement d'erreurs qu'on pourrait faire, hein. On pourrait aussi, je sais pas si vous avez vu ce film Into the Wild. Il y a un mec qui est parti vivre dans la nature, il s'est coupé du monde, il avait quasiment réussi son coup, sauf qu'un jour, il a mangé la mauvaise plante et il est mort. Il est mort. C'est bête, hein ? C'est vraiment bête parce que vraiment, il chassait et tout, il avait réussi à se... C'est son projet, quoi. Et du coup, voilà, je dis pas ça pour vous faire peur, mais il faut faire attention quand même. Et donc pour ça, il y a des petits guides, hein, comme un guide que j'ai acquis, qu'on m'a offert il y a pas longtemps, qui s'appelle le guide de la phytothérapie créole, qui est pas mal, mais ouf, faut pouvoir digérer, quoi. C'est vraiment un Larousse, un dictionnaire de la phytothérapie. Et puis, si on n'est pas branché là-dessus directement, on va pas réussir à tout intégrer. Alors, pour ça, moi, j'ai une solution. Ne cherchez pas, il y a des gens qui se sont spécialisés là-dedans. Il y a des tisaneurs à La Réunion. Et j'ai rencontré un tisaneur aujourd'hui, puisque j'étais dans un kabar à Trois-Bassins-les-Bas, et que c'était en mode super roots, avec plein de petits stands de choses naturelles, et cetera. Donc, autant vous dire que j'étais dans mon beurre, dans mon beurre végétal, d'ailleurs. Et donc, j'ai rencontré Julien. Donc, c'est un tisaneur et c'est aussi un sacré personnage qui se dit donc descendant des premiers habitants de Madagascar, magicien des plantes et des tisanes. Donc, il a développé une vision de l'économie qui n'appartient qu'à lui. Sur son stand, donc, j'ai regardé un petit peu, on peut trouver des plantes comme ambaville, curcuma, corossol, verveine citronnelle, ravintsara, bois d'Inde, fleurs jaunes. Donc, tout ça, hein, c'est d'ici, hein. Des graines de kadoka, donc je savais pas, ça soigne le diabète, la prostate, les calculs rénaux, la crise épileptique, la goutte, l'hernie discale. Et il fait aussi des petits mélanges, donc un mélange pour tout ce qui dit angoisse, stress, insomnie, bien-être. Un mélange pour fièvre, grippe, refroidissement, toux, bronchite. Un mélange pour tout ce qui dit ménopause, bouffée de chaleur. Oui, bah, bien, oui, bah, j'en ai un pour toi aussi, Dany. Un mélange détox. Tu vois ? Bah, rien dit, hein. Pour les gueules de bois qui durent 24 heures, voire 48 heures, hein. J'ai rien dit de tel. Parce qu'on a trop abusé, n'est-ce pas ? Ah bon ? Je suis en forme ce soir, hein. Oui, mélange circulatoire, et cetera. J'ai même vu sur son stand des mélanges de plantes qui redonnent le sourire ou bien qui font venir l'amour. Bon, après ça, hein, c'est encore autre chose. Pour l'instant, on parle de santé, hein, même si pour moi, l'amour, bien sûr, c'est la santé, hein, c'est, voilà. Amour intense. Amour intense. Amour intense. Donc, bah, Julien, il est stratégiquement placé à l'entrée sud du marché de Saint-Paul tous les vendredis, si vous voulez le retrouver. Donc, il est juste en face du conseil général, je sais pas quoi, là, enfin bref. Et donc, voilà, on le voit, ça fait une bonne vingtaine d'années qu'il est là-bas. Vous allez le repérer tout de suite. Il a l'œil d'un mirador malicieux. Il alpague les passantes qui ont une taille fine et il leur dit : « Ouais, vous voulez rester aussi belle toute votre vie ? J'ai ce qu'il vous faut. » Il a une dégaine des sages qui se prennent pas au sérieux, tu sais, généreux en savoir et en bons mots. Donc il est torse nu, dans des vêtements un peu dépenaillés, devant ses tisanes séchées, parsemées d'affichettes affranchies de toute réforme orthographique. Parce que quand on lit ce qui est écrit dessus, on dit, ok, il a écrit comme lui, il pense que, enfin, comme lui, il l'écrit, quoi. Donc, voilà, il est tranquille, il est comme à la maison. Donc c'est un gars qui connaît son métier, hein. Il est descendant d'une longue lignée de tisaneurs et il affirme posséder un don inné, donc qu'on n'apprend pas dans les écoles d'infirmières, par exemple. Il peut se permettre une certaine assurance et tous les conseils qu'il vous donne. Donc moi, je vous conseille vraiment de faire confiance aux tisaneurs en général. Donc lui, en fait, de la cueillette au séchage jusqu'au mélange, il s'occupe de toutes les étapes du processus. C'est comme un druide, en fait. Il est en pleine forêt, il trouve ses ingrédients et il me dit, donc texto : « Dans ma pensée, la forêt n'appartient pas à cet organisme qu'on appelle l'ONF. La forêt fait partie de nos ancêtres esclaves du Tsilaosa. Comme je suis un descendant des Sakalavas, les premiers habitants de Mada, je pense que j'ai accès à cette forêt que l'État demande pour lui. » C'est énorme quand même. Beaucoup. Donc voilà, donc toutes ces fabrications, il les fait en respectant la tradition familiale. Il vous propose donc de traiter le diabète, l'eczéma, le cholestérol. Il fait donc des décoctions d'inspiration nouvelle, comme des fagots bien-être, par exemple, hein, là, que j'ai goûté. Donc, il te dit, pour ce petit mélange-là, il a testé et les gens, après avoir goûté, lui ont dit : « Ça marche, ils dorment mieux, ils sont moins stressés, ils sont moins angoissés et ils en redemandent. » Du coup, c'est lui qui se retrouve débordé. Donc, voilà, donc, qu'est-ce qu'il me dit d'autre ? Avant de couper une plante, j'invoque l'intelligence de la nature. Je lui lance un appel et J'attends de ressentir la réponse. Donc, il part en forêt, hein, et quand il part en forêt, il prend un soin délicat à pas faire de dégâts, il ne casse pas les branches, il cueille juste les fleurs et il ne prend jamais tout. Imagine, tu sais, si tous les tisaneurs, ils laissaient rien après leur passage, il y aurait plus rien pour les abeilles, en fait. Et du coup, on n'aurait plus de plantes. Donc voilà, il lui arrive de prier entre deux cueillettes. Je m'égare peut-être, mais j'avais vraiment envie de vous parler de ce personnage. Dernier petit détail sur lui, c'est que donc il est papa de trois enfants, de trois enfants, pardon, et il a jamais mis les pieds dans une maternité. Ah ouais. Sa femme a accouché à domicile et il a réutilisé chaque placenta pour le transformer en granulés homéopathiques. Et il te dit, si ton bébé manque un peu de dynamisme, tu peux lui donner ça et il va tout de suite mieux. Sa, mi té koné pa. Je trouve ça, bah, moi, ça m'intéressait parce que j'ai entendu beaucoup de femmes, en fait, qui mangeaient leur placenta après l'accouchement. Et en fait, ça se faisait, ouais, je sais, c'est un peu bizarre, dit comme ça. Donc moi aussi, au début, ça m'a surpris. Mais en fait, à l'époque de la préhistoire, hein, parce qu'on a une génétique, hein, c'est que le placenta, ben, les femmes, déjà, elles accouchaient toutes seules, elles sortaient le bébé, elles le léchaient avec la langue pour le nettoyer. Donc, tu vois, c'était pas, elles le mettaient pas dans de l'eau chlorée, et cetera. Elles le nettoyaient elles-mêmes. Et le placenta, en fait, il a vraiment tous les nutriments nécessaires pour redonner de la force à une femme qui vient d'accoucher et qui est épuisée, qui a perdu tous les sels minéraux et toutes les choses possibles et imaginables. Donc, je sais, c'est bizarre, je vais pas vous dire, prenez votre placenta et mangez-le comme ça, cru, comme une femme préhistorique. Mais il y a des femmes, figurez-vous, qui le mettent dans une boîte, qui le mettent au frais, et ensuite qui le découpent, qui le cuisinent et qui le mangent. Comme un steak, ou comme un sauté de bœuf, ou un sauté de... Voilà. Ouais. Ah ouais, quand même. Ça paraît étrange, je le sais, mais voilà, ça existe. Et dans la nature, sachez que c'est fait pour. D'ailleurs, tous les animaux le font, hein. Toutes les femelles qui accouchent dans la nature, elles lèchent absolument tout dans leur bébé qui viennent de naître, la poche qui est autour et tout ce qui sort, tout disparaît. Il y a plus rien. Donc, voilà, je termine là-dessus, je pense, ces petits sujets de la rubrique Tropical Girl. Ça va, Dany ? T'as des questions sur les tisanes, la tisane détox ? Ben, en fait, c'était ton coup de cœur de ce soir, en fait, le tisaneur. C'était mon coup de cœur de ce soir. Et d'ailleurs, tu vois le petit sachet marron qui est posé sur la chaise, là ? C'est pour moi ? Eh ben, il y a de la tisane détox dedans pour toi. Ah, merci. Parce que j'étais au courant de tes frasques d'hier soir. Ouais, ouais. C'est passé au journal. Ah bon ? Ouais. Ah ben, c'est bien ça. Voilà. On salue quand même J, ke la di, Dano, mi sin kinao. Té, Dano ! On salue quand même Kenzie. Donc, coucou, bonne soirée à tous. Voilà. Kenzie ou Kenji ? Kenzie. Kenzie, d'accord. Ouais. SY. Ok, bah, enchanté, Kenzie. Kenzie. Kenzie Fa. Voilà, c'est ça. Enchanté, Kenzie Fa, bonsoir, et j'espère que t'as aimé mon article sur l'épilation, Kenzie. Moi, j'ai aimé. Ça devient comme un baba papa. Ok. Comme dans la fête. Bon, bah, on se fera ça, un de ces quatre. Ah, c'est une invitation. On se fera un petit caramel et puis on s'épilera en franche camaraderie, quoi. Autour d'un rougail saucisse fumé. Oui, à l'italienne, s'il te plaît. À l'italienne, à la Dolce Vita. On fait un petit focus, justement, sur Diali, puisqu'on est chez elles ce soir. Et elles vont venir nous rejoindre, n'est-ce pas ? Bonsoir, mais où êtes-vous enfin ? Bonsoir, bonsoir. Voilà, le temps que banna i pran plas. Natacha, Karine. Et Annabelle. Et Annabelle, voilà, les trois drôles de dames. Les trois drôles de dames, tout de rose fuchsia vêtues ce soir à l'enseigne de Diali. On est donc dans leurs locaux et on est ravis d'avoir été accueillis ici. On est super bien accueillis avec ce rougail saucisse fumé italien. J'adore cette petite odeur-là. Et donc, eh bien, les trois drôles de dames de Diali ont des choses à nous annoncer. Donc, c'est quand la dernière fois qu'on s'est vu ? Ça date au moins de, c'était déjà l'année dernière, déjà, en 2018. Oui, c'était au mois d'octobre. Oui. C'était au mois d'octobre. Et on est donc au mois de mars, donc ça fait à peu près 6 mois, on peut dire, hein. C'est ça. Et alors, qu'est-ce qu'il y a de nouveau depuis chez Diali ? Alors, qu'est-ce qu'il y a de nouveau ? Diali a déménagé. D'accord. Voilà, on est toujours, voilà, on est toujours sur Bras-Panon, mais on est monté un petit peu dans la rue. Donc, nous sommes au 1 impasse Mardaï. Ok. Ah non, mais fallait pas dire parce qu'ils vont venir manger notre rougail saucisse ce soir. Mais venez, venez, il y a rougail saucisse à l'italienne. Ah non, il y a pas assez pour tout le monde. J'ai faim, moi. Donc, 1 impasse Mardaï, toujours à Bras-Panon. Le numéro de téléphone n'a pas changé, l'adresse mail n'a pas changé. D'accord, donc on peut venir vous voir ici pour commander des services alors. Exactement. Ok, en tout cas, vous avez des super locaux qui sont colorés à l'image de féminine que vous êtes. Merci, c'est gentil. Et ok, donc vous avez déménagé, donc ça marche toujours, le service à la personne, les différents services que vous proposez ? Ben, ça marche toujours, oui. De toute façon, on est dans un contexte actuel où les gens travaillent de plus en plus. De toute façon, ils auront besoin de nos services. La population augmente. Donc, il est vrai qu'on avance, qu'on avance. On a des demandes de prestations qui, au départ, comme on vous disait, ne nous avaient pas parlé, mais telles que le, comment on va dire, le jardinage, mais c'est toujours présent. On a des prestations qui se diversifient en fonction de la demande. Donc, on essaie de répondre au mieux aux besoins des personnes qui nous appellent. D'accord, ok, super. Et vous avez un service qui fait de la garde d'animaux ou des choses comme ça, on vous le demande pas ? De la garde d'animaux ? Non, pas encore. Oui, parce que de plus en plus, il y a des gens, quand ils partent en vacances, ils s'adressent à des, ils cherchent en fait, enfin, à mon avis, c'est même un business à développer, quoi. Des endroits qui puissent garder leurs animaux dans des bonnes conditions, enfin, chats et chiens, par exemple, hein. Alors, on ne propose pas ce service. Par contre, on a la possibilité d'emmener, ben, les animaux se promener. On n'a pas eu encore cette demande, mais voilà, on peut le faire éventuellement. Ah, d'accord. Ok. Mais vous y avez... D'accord, ok, super. Donc, message est passé, hein, parce que je sais que moi, je connais plein de gens autour de moi qui me demandent ça. Mais toi qui connais plein de monde, tu connais pas des gens qui feraient ça, ça ? Ouais, la garde d'animaux, ou en tout cas le soin d'animaux pendant qu'ils sont pas là, ouais. Bon, on n'a pas de local pour garder les animaux. Après, je pense pas que ça rentre aussi dans le cadre de nos, comment on va dire, de nos prestations. Mais nous, aujourd'hui, on propose vraiment de l'accompagnement pour les familles. C'est-à-dire, voilà, donc s'il y a le chien... C'est ça. Bah, après, ça peut se faire chez les gens aussi, s'ils partent 3 semaines en vacances et que le chien reste à la maison, et quelqu'un passe tous les jours pour le nourrir et puis lui faire une petite promenade, et puis au moins... Oui, on peut aller en vacances chez la personne, garder les animaux, voilà. Aussi. Voilà, garder la maison, tout ça, tout ça, faire des fêtes avec, hein. C'est ça, ouais. Et voilà, faire des rougails saucisses italiens party, tu vois. Et ok, super. Et donc, vous avez aussi un événement qui arrive, je crois. Alors, on a un événement qui arrive. En fait, on est en partenariat avec une association. Je pense qu'ils vont vous en parler un petit peu plus tard. D'accord. Et il y aura un déjeuner dansant auquel Diali s'est associé dans le cadre d'un partenariat. Donc, je vais pas trop en dire. Je pense qu'ils auront de quoi faire tout à l'heure. Oui, voilà. Ok, d'accord. Donc, on dit même pas la date et tout, tout ça. Non, pas tout de suite. Pas tout de suite. On en parlera tout à l'heure. Tout à l'heure, voilà. Laisse un petit peu les autres quand même la parole. Mais bien sûr. J'adore. Il y a pas de problème. C'est de l'amour intense ce soir, tout va bien. Ah bah oui, hein, l'amour intense. Néna J la di, Dieu a dit, faut partager. C'est ça. Mais par contre, on peut vous faire un petit focus sur nos prestations. Peut-être que les gens d'ici ont oublié. Voilà. Bien sûr, mais c'est exactement ce que j'allais vous demander. Focus sur les prestations de Diali. Voilà, je laisse la parole à Karine, qui est responsable du service confort. Et qui cuisine très bien. Au feu de bois. D'accord. Bon, en fait, alors, faut rapprocher auprès du micro. Bonsoir, Karine. Voilà, on va mettre le... Donc, oui, la société Diali propose des prestations de jardinage, garde d'enfants, ménage, repassage, bricolage et bien plein d'autres, parce qu'on a un panel de services bien élargi. Je suis la responsable. Après le coup de fil des clients, je pars sur le terrain à domicile pour déterminer le nombre d'heures. D'accord. Et après cela, ben, je fais un devis que je remets soit par mail, soit en main propre au client. Et s'ils en veulent de la prestation par rapport au devis, ils nous signent le devis, ils nous renvoient, et là, on lance la prestation. Ok. Voilà. Super. Et vous pouvez me joindre au 02 62 52 51 24 ou 06 92 85 30 69. Et on va répéter encore une fois les deux numéros. au 02 62 52 51 24 ou 06 92 85 30 69. J'attends vos appels. Merci. Ça fait très, c'est le téléphone rose de Diali, puisque le micro est rose, le t-shirt est rose et la voix aussi. Donc, c'est super. Alors, non, il y a un Mademoiselle, ou lé roz. Apré, koman i di, Kafrine lé roz. Sa mèm, sa mèm. Voilà. Merci beaucoup, Karine. Je vous en prie. Annabelle ? Oui, Diali propose aussi un service mandataire pour les personnes âgées et porteuses de handicap dans le cadre de l'APA. Moi, je suis responsable, donc, soit des personnes qui ne savent pas de quoi on parle, parce que le service mandataire, il y a beaucoup de personnes qui ne savent pas. Mandataire, c'est quoi ? Le service mandataire, c'est quoi ? C'est que la personne âgée, elle est l'employeur particulier, donc c'est elle qui choisit sa salariée. D'accord, ok. Donc, nous, on s'occupe de toute la partie administrative, c'est-à-dire la fiche de paie, le contrat de travail, toute la partie administrative, quoi. D'accord, ok. Et pareil, hein, nous, on peut faire la démarche du début, c'est-à-dire faire la demande pour la personne âgée, l'aider pour la demande, et on l'accompagne jusqu'à que le dossier, ça, soit accepté. Ok, d'accord, super. Bah oui, ça, c'est très utile, hein, parce qu'il y en a plein qui se lancent pas parce que, à cause de ça, quoi. Ils se disent, la paperasse, les dossiers, ah non, mi gingn pa fé sa, et puis après, ben, c'est dommage, quoi. Donc, super, très bel accompagnement. Merci, Annabelle. Et Natacha, autre service ? Ben, en fait, là, on a parlé de tous les services qu'on a, le service confort et le service mandataire. D'accord. Donc, actuellement, Karine est responsable du service confort. Donc, c'est elle qui accompagne les salariés sur le terrain et qui fait toute la partie planning et tout ce qui s'ensuit. Ok. Madame Rassabi Annabelle, elle, en fait, elle intervient dans le cadre du service mandataire. Donc, c'est vraiment un accompagnement que nous apportons aux personnes âgées et aux personnes en situation de handicap. Ok. Voilà. Donc, actuellement, nous intervenons sur ces deux domaines d'activité. Nous souhaitons bien sûr faire évoluer nos prestations par la suite. C'est vrai que là, aujourd'hui, on a quand même évolué dans le sens où on a changé de local, donc on a un peu plus de visibilité. Et quoi qu'il en soit, on fait notre petit bonhomme de chemin et on avance. Et je souhaitais remercier aussi Dany qui nous invite pour la troisième fois. C'est très gentil. Là, en fait, c'est toi qui l'invite à nous. Là, oui. Bah, ce soir. Mais en même temps, tu nous as aussi invités. Voilà. C'est vrai. On est chez vous, quoi. Voilà, on fait un échange de bons procédés. Super. Eh ben, merci en tout cas beaucoup. Alors, un endroit où vous joindre, où vous trouver, lien, page, et cetera, et cetera. Alors, on a une page Facebook, vous pouvez nous trouver dessus et lancer des messages au niveau de Messenger. On est quand même assez réactive. Ensuite, le numéro de téléphone, le 02 62 52 51 24. On a aussi une adresse mail sur laquelle vous pouvez nous joindre. Donc, c'est Diali en minuscule, diali.sas@gmail.com. Ok, super. Donc, Diali, ça s'écrit DIALIE. Voilà. Donc, si vous voulez chercher sur Facebook, DIALIE, Diali, service à la personne. Voilà. Merci. Des petits messages ? Ben, je remercie Dany, je remercie la radio pour pas se tromper. Je remercie aussi l'animatrice, hein. Bah ouais, bah. Elle est complètement barjo, l'animatrice, hein. Oui, ah, mais moi, ça me va, hein. Voilà, elle est dans mon monde. Ah, c'est tout un monde, quoi. Ouais, d'accord. Et puis, je ferai un petit coucou à toute ma famille, à tous ceux qui m'écoutent, et puis voilà. Super, merci Karine. Annabelle, petit message ? Ben, pareil, merci à Dany. Depuis le début, hein, il nous a beaucoup aidés. Et aussi, ben, merci à vous, animatrice. Et un petit coucou à toutes les personnes qui nous écoutent aussi. Et merci, ben, à tout le monde, quoi. Ok, merci Annabelle. Et donc, pour finir, Natacha. Ah, donc, je vais pas vous redire merci parce que vous allez prendre la grosse tête. Ah là là. Mais nous, on adore. Bah oui, on adore. On en veut encore. On adore tout ça, nous. Voilà, donc, une petite pensée pour Anaëlle qui est absente ce soir. Voilà. Ouais, tout à fait. Voilà. Et juste pour terminer, vous allez ensuite enchaîner avec un de nos partenaires qui est avec nous depuis, on va dire, quasiment un an. Un an. Et on est avec lui, donc soutenez-le, appelez-le. Il propose des services qui sont, on va dire, complémentaires avec les nôtres. Voilà. Super. J'en dis pas plus. Ok, ben, on a la surprise. Merci beaucoup, les trois drôles de dames. Merci. Merci. À bientôt. À bientôt. Au revoir. Au revoir. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous propose l'amincissement par la photomodulation. Besoin d'un moment de détente, de se libérer du stress de la semaine pour vos épilations, les soins du visage, les modelages du corps, soins des pieds ou des mains. Spécialiste des maquillages de mariées et divers soins esthétiques, Ambre Esthétique Évasion Coiffure vous accueille. Pour plus de renseignements, contactez-nous au 0692 72 23 41. 72 23 41. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Votre espace beauté DS Niagara vous propose épilation, soins du corps, soins des ongles, extension de cils et maquillage. N'hésitez pas, avec ses forfaits jambes entières, aisselles et maillot classique à 42,50 € seulement. Pour toute information, 06 92 411 015. 06 92 411 015. Le Boxing Club de l'Est à Saint-André-Cressonnière vous propose des cours de savate boxe française et savate forme. Venez découvrir les sections sport santé bien-être pour les seniors et les personnes en surpoids. Une séance d'essai gratuite. Venez faire partie de la BCE Family. Pour toute information, appelez le 06 92 79 72 06 ou le 06 93 40 66 21. Site Facebook BCE Savate Boxe Française.